Bamwe okuruga omu maramizo ag'abarokore bakaija baatahirira orurembo rwe, baaruhembamu omuriro batyo baatsiga baamwitsa enkoni hamwe n'omukazi we. Aho shaaha 11 z'orwekiro rwakabiri 2011 haija abantu baingi nyamwingi barikuhika abantu 40 bantahirira banshanga ahaifo aho nababugana aho bambe ku nababugana bahika nibanteera amabaare bahika nibankwata nibanteera. Nayerwanaho nambwenu abamwe nkabataho za damage nanye nkabateera nabataho za damage ahabw'okuba nkaba ninyerwanaho. Baija bantahirira banteera banyotsya bakambura ebintu kwonka Ruhanga yabanyiha omu mikono kwonka target zaabo zikaba ziri ez'okunyita. Eizooba eryo ry'ebiro 11 Okwa11 eshaaha 11 abantu bakaija baatutaahirira baatuteera. Baatwotsya, nyowe baanyirukanzya nkaba nimbakwata vidiyo aha simu, baanyirukanzya banteera, banteera enkoni egyo ey'omugongo, banteera emigyere, esimu baaginyihaho. Ogu naagira ngu nibamurwanisa ahabw'okugira ngu n'omurangi hamwe n'ebintu bye ebi arikwikiririzamu ngu n'obwahati nibenda okumurwanisa otaireho n'okutematema ente ze n'ebintu bye byona. Niinyikiririza omu mwoyo mbwenu ebi ndikwikiririzamu nibyo baabaire nibarwanisa. Ku naarwana nabo Ruhanga yaabanyihaho naagyenda nahika aha pooriisi naayeripotinga nambwenu gavumenti pooriisi eriyo neekora ogwayo. Kwonka ninshaba gavumenti ngu eyongyere egume empe amaani kandi empe emikono ahabw'okugira ngu egume neekora ogwayo ahabw'okuba amagara gangye n'eka yangye nibakibaherayo ngu byatsiga nibenda kubiita nk'okutema ente, kwita omuntu weena ou baashangaho owangye, kwotsya eka yangye ey'ahaifo. Eric naagira ngu tarikumanya ahabw'enki nibamurwanisa kandi buri omwe aine obugabe okuza omu kuramya oku arikwenda. Okuba amazima. Tinkukimanya. Wahurira? Tinkukimanya. Tinkukimanya, nibakukimanya. Niinyenda ngu amateeka garyababuuza bakigambe. Beitu abataka kandi bamwe aha bataahiriire orurembo orwo nibooreka oku baine obusaasi bw'amaani barikugira ngu omushaija ogwo abonaboneise abaana baabo abu arikugwisa eiraro obwo arikubatamu ebintu ebi batarikwetegyereza. Yakozire ebi abandi itwe titukubifaho kwonka omuntu kukukwatira aha mwana obuzibu bwona ku akwatire aha baana baitu kureeba abaana baawe nibarambirira na hati abamwe bari omunda omu omu kyaki harekye kwekwatsa ab'ekanisa amakanisa goona gakaagarwa amadiini goona gariho amashomero goona gakaagarwa abazaire embaju zoona ab'ekibungo emirika yoona ekeerwa. Pasita Flora yaagumizamu yaayoreka oku ataahire omu ishomero akatsindika ebintu by'omu beegi abariyo nibakora ebibuuzo byabo Akataho embeera yoona okubagwisa. Abaana okukora ebibuuzo, itwe nk'abeebembezi b'amadiini bakatweta twabeemerera. Twayemerera omuri kiihashu, twayemerera omu ky'okushaba n'okweshengyereza Ruhanga. Omwana waawe okureeba naasheesha omu myenda ari aho naareeta ebitabafu akaana kaawe k'akaishiki, twakeemerera okaba okwata omwana oshaba Ruhanga, Ruhanga bambe yaatusaasira. Ahabw'okuba abantu baine kashanga aha mutima abaana baabo nibafa kubi, nibakaba, nibahemangurika. Kandi nibagamba eiziina Tanyima. Beitu ori chairman ahabw'entebe y'okubanza ahabwa Rwamuranda naagira ngu batwire nibareeba omushaija ogu arikwombeka amaju beitu tibamanya ebi arikukora ahu abataka beekoziremu omurimo bakataahirira orurembo bakarwotsya bwanyima y'okuguma baine okwerarikirira. Omu biro byanyima omushaija ogu atwireho nakora tureeba nitwombeka nkanye chairman. Reeba naayombeka obuju, naayombeka obuju, naayombeka obuju, naayombeka obuju, twamubuuza ati nyowe nkatumwa, so nooragura ki? Aa ti orikurwara weena naija naagira ati nimuragurira. Chairman naagira ngu eki kirikuza kubaho taratungire kumanyisibwa nka mukuru w'ekyaro okureka abataka bakakozesa amaani gaabo bataahirira omwami Tanyima nikwo kwotsya orurembo. Bangira ngu bakweta orurembo rwa Tanyima abataka baruvamiya baruteera, bateera amaju bagotsya. Nabuuza nti nshonga ki? Ngu omwami Tanyima itwe nk'abataka atugangize aha nk'aha kyaro. Obwahati Tanyima naagira ngu we hamwe n'omukazi we Evas bariyo nibatunga obujanjabi ahabw'enkoni ezibatairwe kandi nibenda ngu gavumenti etaahe omu nshonga zaabo. Gashakwa Canary Mensah ahabwa Tayari West omuri Kiruhura.